Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, мин узаратчам Хан Тигірдеңер чоохталчатхан чозахтар, оларнаңар кӧріглерді тимнеп, ам паза пір изере сағыс. Кӧріңер, мында мин кӧзіт пирерге сағынчам Михаил Ломоносовтың, я, сірер аны пілчезер, «Эйлерге пічік». Ол пічік пазылған полған 5 июльда 1748 чылда. Пу пічіктің ӧӧн сағызы хайдағ мында, олар тіл алысчалар, кӧрчезер, я, Ломоносов пасча мыны латин тілінең. Мында алтында пар тілбестелген орыс тіліне. Мин тузаланарым мынызынаң, я. Ӧӧн сағызы хайдағ, олар анда ӧстірчелер пір сурығ, я. И Михаил Ломоносов мында чоох апарча, нимедеңер, кӧріңер, пу химиянаңар чоох апарча, мында олар таласчалар нимес, чоох апарчалар пу ниме, ну, оларның хатығ синін чізе, плотность тел орыстап чоохтаза, я, кӧріңер, мында оларның теория парча, я. И пу сурығды ӧстірчеткен аразында нименең палғалыстығ ол, хайдағ даа нименең чізе хатығ полчатханы, хатығ кӧзізі, хайди ол хатығ полча, нинҷе синінде хатығ, я, и олар тиңнес апарчалар, паза аар пасчатханынаң хайди олар палғалыстығлар. Мында ол ниме, я, и кӧріңер, плотность связанной материи тел, пропорциональной их весу. Я, мындағ сағыстарнаң ӱлесче, чоохтасчалар, и мында аны ӱлескен аразында Ломоносов хайдағ ниме чоохтапча. Ол тіпче, пу ниме, ну, аның аар пасчатханы, паза аның нинҷе сині хатығ полчатханы чізе, плотность тел. Аны пілер ӱчӱн пілер кирек, хайди полған нимелер, атомнар, олар атомнар тібинче мында, ну, атомнар оңдайын, я, хайди олар удур-тӧдір тилісчелер, палғалысчалар. И мында сығыс килче гравитация сури. Я, кӧріңер, хайди олар удур-тӧдір тилісчелер, ітчелер бе алай пірігісчелер бе, тартчалар удур-тӧдір, я. Кӧріңер, Ломоносов улуғ туста андадох пу сағысты чоохтаан полған, мин аны ам хығыр пирерге сағынчам, кӧріңер. Ломоносов хайди пасча. Хаҷан ниме, ну, олар удур-тӧдір тилісчелер чізе, хайди олар палғалысчалар. Ол піди пасча: возникать оно должно либо от толчка, либо от чистого притяжения. Мына ікі ниме. Алай ба прай нимелер удур-тӧдір тартызарға киректер, я, тартарға, алай ідізерге киректер, я. Сығара ідерге чізе. Оларның хайзы даа орта поларға кирек. Орта поларға кирек пір ле нимезі, я, пілістіг. И прай пу нимелерді анализ ит, мында постарының тексті хығыр поларзар, Ломоносов хайдағ сағысха килче. Вот, ол чоохтапча. Итак, поскольку никакое чистое притяжение не может существовать, чистое притяжение, то отсюда следует, что тяготение ощутимых тел проистекает от толчка. И, следовательно, существует материя, которая толкает их к центру Земли. Кӧріңер, хайди орта пу сағысты Ломоносов чоохтапча. Пісті амға читіре ӱгретчелер, я, школаларда, на, кемнің, Ньютонның сағызын, чир тартча. Ломоносов андадох чоохтаан, чир тартпинча, ол сығара ітче. Толчок, ол ітчеткені, я, сығара ітче. Мына пу Ломоносовтың ол тустағы сағысха амғы наука ам даа тартынминча, я, ам даа пу пілісті пілбинче, физиканы ӱгретчеткен пӱӱнгі академиктер, пӱӱнгі академиктер Ломоносовтың пілізін ам даа хылыхха чағын ал полбинчалар. Ноға? Пілбинчем ноға, анзы пасха сылтағ, че пу идеяны, я, чир сығара ітчеткенін аны чоохтапча Виктор Катющик, мин аннаңар нинҷе-нинҷе хати чоохтаам, минің алынҷа интервью пар ол кізідеңер, я. И мин Виктор Катющиктең пастыра піл полғам пу Ломоносовтың пічиин. Мин мыны пілбеем ох, я. Аның пілістіг Ломоносовты улуғлабасха чарабас мындағ хыйға сағыстар ӱчӱн, я, хыйға піліс ӱчӱн. Пу Хан Тигірдің чозахтары, космос тіпчелер, я, пу оңдай Хан Тигірде прай чылтыстар, прай ниме, ну, олар удур-тӧдір тилісчелер пір ле кӱснең, олар ітіселер, олар тартыспинчалар. Мына пу сағысты мин чоохтап пирерге иткем, и пу сағысха тӧстене чоохтапча Михаил Ломоносов, пӱӱнгі туста аны чоохтапча Виктор Катющик. Че алғыс ползын пу кӧрігні кӧрген ӱчӱн. Сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға. Паза изере тоғазығларға.